Mae hwn well, mae'n credu. Bore da. Gwynne Davies yw'n enw i. Bore da, Gwynne. Ble ydych chi'n byw? Dwi'n byw yn Bramcote, just i allan i Nottingham yn Lloegr. Nid Nottingham yn Canada. Iawn te. Ac ers pryd ydych chi wedi byw yn Nottingham? Oedd ar 1960. Nage, 64. A chyn hynny? Yn Llundain, wel, yn Merthyr Tydfil a Cric Howell cyn hynny yn gweithio ar y ffordd, adeiladu'r ffordd newydd pryd hynny, Pen y Cymoedd, yn ne Cymru. A cyn hynny yn gweithio yn Llundain o 1960 i 62. Felly, periannydd sifil ydych chi? Ie, periannydd sifil, ac yn adeiladu pontydd ac ar hewl, yn tyfe, ie. Ble wnaethoch chi astudio? Yn Coleg Brifysgol Cymru Abertawe pryd hynny, oedd hi ddim yn brifysgol annibynnol fel y mae hi ar un o bryd, ond Coleg y Brifysgol oedd hi. A pryd oedd hynny? O 53 i 59. Gymrodd fi 6 mlynedd, ond fe nes i gwrs PhD hefyd ar ôl y cwrs gradd gyntaf. Wara teg. Wara teg, ie. O'n i ddim yn ond o'n i'n gwneud gwaith ymchwil. Oes gennych chi teulu yn Hymru o hyd? Oes, mae brawd gyda fi yn Trefdraeth, Sir Benfro, ac mae 10 mlynedd yn ifancach na fi. Alun yw enw fe, Alun Davies. Ydych chi'n briod? Dwi'n briod ac un gwraig gyda fi. Marilyn yw enw fy ngwraig, a mae hi'n dod o Gwyn Ebwy, yn Sir Fynwy. A faint o blant? Dau o blant, 2 o fechgyn. Gareth yw'r hynaf a Hugh yw'r ieuangaf. A mae'r 2 ohonyn nhw'n byw yn ardal Nottingham. Ydyn nhw'n siarad Cymraeg? Mae Gareth yn siarad Cymraeg yn reit dda, ac mae wedi rhoi darlith i ni yn Gymraeg ar Rolls Royce. Dyw Hugh ddim yn siarad Cymraeg a ddim erioed wedi siarad Cymraeg. Ond ddim yn siarad Cymraeg a Gareth, oedd hi ar ei enedigaeth. Ond fe stopiodd siarad Cymraeg pan aeth i'r ysgol, ond fe gymrodd e lan wedyn ar ôl bod yn y coleg. Ydy Gareth wedi priodi? Ydy. Mae Gareth wedi priodi yn ddiweddar rhyw 4-5 mlynedd yn ôl, ac Carin yw enw wraig. Ac mae Carin yn siarad ychydig bach o Gymraeg. Mae wedi gwneud cwrs y brifysgol agored yn Gymraeg. Oes ganddyn nhw blant? Un plentyn gyda nhw, mae'r 2 ohonyn nhw yn y 40au olaf, ac un plentyn sydd gyda nhw, Thomas Rhys. Gwych. Mynd nôl at Nottingham, beth ydych chi'n neud fan hyn dyddiau yma? Y dyddiau yma dwi wedi ymddeol os rhyw 15 mlynedd yn awr, ac rwy wedi bod yn digon prysur yn yr ardd, gofalu am y plant ac yn gweithio gyda'r eglwys Cornerstone ac yn pregethu yn yr ardal yn Gymraeg rhan amla i'r capeli bychan, ac hefyd yn gweithio gyda'r Gymdeithas Gymraeg yn Nottingham, ble dwi'n gweithio fel swyddog cyhoeddusrwydd. Felly beth yw swyfogaeth y swyddog cyhoeddusrwydd? Y prif bwrpas yw dweud wrth bobl beth sydd yn mynd ymlaen yn y gymdeithas, treol denu bobl newydd i fewn i'r gymdeithas. Dyna'r 2 beth pwysig.
dweud a gwneud ymdrech i gael bobl i ymuno â ni. Hyn nad ydyn nhw'n Gymru Cymraeg neu yn Gymru Saesneg y iaith. A faint o aelodau sydd gan y gymdeithas? Rhyw 100 rhywbeth fel hynny. Ac i'r gyno fydd gyda ni rhyw 80 i'r gyno blynyddol o bobl sydd dim ond yn dod ar yr adeg hynny. Rhyw gysylltiad Cymreig gyda nhw, ond ddim diddordeb neilltuol fel hynny. A faint sy'n siarad Cymraeg yn y gymdeithas, fas ydych chi'n deud? Mae'r rhyw ddwsyn yn y gymdeithas yn siarad Cymraeg, ni'n dweud. A dysgwyr, fel Vivian, wrth gwrs. A hefyd, ydych chi wedi helpu efo'r cylch dysgwyr Cymraeg Derby ar ysgolion difyn Derby? Ydw, dwi wedi bod draw yn y fan honno mwyn cael sgwrsio gyda bobl sydd yn dysgu ac hefyd yn rhoi darlith fachfer ar yngwaith ac yn y blaen. Wel, diolch am siarad y bore yma, mae wedi bod yn diddorol iawn. Wel, croeso. Diolch i chi am ofyn i fi. Hwyl lawr. Hwyl.